Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Noel at taga Cagayan. Sakbay nga intay basa dagiti kablaaw gagayem. Maminsan pay nga umapila kami adumngeg kayo kumalaeng kadagiti official social media platforms tayo. Ti Ferds Caballero Facebook page kan Ferds Caballero YouTube channel tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga uploads tayo. Liklikan nyo man ti dumngeg kan mang suportar kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti dana ti biag agsipud takaaduan kadakwada ket scammer kan sindikato. Happy listening to Toralba family ti Candon, Ilocos Sur. Nang runa kada Mr. and Mrs. Romy and Isabel Toralba. Kastamatan kadagiti anak da ada Jacob ken Lilibeth. Shout out iti anak ko nga ag-birthday inton August 1 ken shout out ken ni Rogelio Arellano, Beverly ken Betty Arellano, Chloe Aguto ken Anna Jane Arellano from LV Arellano, Christine Ellen ken Pearly Nieveras ti San Fernando City, La Union from Nida Nieveras, Galaw Rapisura family ti Cervantes, Ilocos Sur from Rex Rapisura, Arcebal Lomo Bolaton family ti Agno Pangasinan, Mamang Relit, Papang Jr., Dennis Bolaton, Kylie Denise, Dennis Jr. ti Tupa Agno Pangasinan, Deverly Leobert ken Errol Arcebal from Cheryl Arcebal,
Happy birthday Julius Castañeda ti Antonino Alicia Isabela from Lucy Orpilla ti UAE. De Guzman family ti Aringay La Union from Maria Gina De Guzman. Shout out kada Imelda Velasquez, Amelia Asuncion, Susan Ronquillo ken Maria Aidayaon. Kabaruan Aguilar Antonio Centeno Pajarillo ken Dison family ti Aridowen Santa Teresita from Shaila Kabaruan. Mamang Tesi ken Papang Calixto ti Barangay Bato Nagilian La Union from Maan ti Hong Kong. Happy birthday Jo Marie Jose ken advance happy birthday Annalyn Jose ti Barangay Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Makablaawan pa nilakay ko ani Lacson, Sunny Boy Garcia ken Notario family from Lin ti Agno Pangasinan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Noel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti kanayon adumdumngeg iti programa yo. Adamat padas ko akayat ko apaikan biyag babaan ti programa yo. Kat sapay kumata mapili mat ama idrama, tanam na maag ama kaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan man ang itinagan anuel, baruak pay ngam addamay sa nga anak ko. Naamamok ti ina ti anak ko iti may sa abar nga asidag iti pagtrab-trabahwak a construction site. Nagdan na kami, aging ga iti naaddaan kami iti anak. Impagarup ko no agbalin kami anaragsak, ngam nagbidutak gaya manang. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Kala at madday ito nga iaawid mo anak ko. Kaduampay ti anak mo. Kunak no agtalinaad kalatan ni J. Manila. Pasensya kayo, nanang. Ngamda kayo langan tamo kapag kamangan. Apay nga min anak ko, anya tinapasamak. Kun apay adiyo kadwa ti asawam. Saan kami agasawa at saan kami nagkasar, nanang? Kan may sa, impilit natin nagsubli iti bar ang nagtrabahuan na idi. Sakbay nagdan na kami. Jaketa palubusan ng impilit na lata. Aging kidi saanin ang nagawawid. Napanak iti pagtrab-trabahuan na abar. Ngam ko namot dagiti adda ijay. Gada ka no simurutan na sa bali alalaki. Kat saanin asimsimrek manipod idi. Ay una yun. Ay kat kasanungay day ta anak yung imbati na. Nila na konsensyan anang ibati iti anak na. Tsaka mo, nanang. Tauray siya kat mariribukan akmatan. Isong ay di siya akon mapasang patapolos. Ingkadang ko niya yawid dito ita anak mi. Kat anya nga iti plano mi ita anak ko. Kidaw kumaano mabalin. Agyanan dito lugar tayo ti anak ko, nanang. Ibatik kada kayo. Apay, papanamaya. Masapol nga agsubliak iti trabaho ko di Manila, nanang. Nasken nagtrabaho ak, tapno day patulod ko apara kada kayo. Ala, no iso na itatya mo manasayaat. Di aramidam anak ko. Saan ba't siguro ang narigat nga awiron ti anak mo? Nasingpat nga ubing ni Brian, nanang. Masya nakarot kan ko, na, tapi nanawan mo tanti inana. Sa bagay, italaang nga agkikita tayo. Napasig una yun kaniapong naalakay. Agyaman ak, nanang. Amok ka nataltalgad tirik nak. Numabati dito'y danayo ti anak ko. Si Bert nagkiti agama. Huwag nga rod lakay. Agasam mati naramid day dya babae. Talaga berukan siguro ti bagina ati sigod at trabaho na. Iswa sinublan na.
Ay, kat saan ko maanagan anak nukas jay mo't lagayam ti aramiden na. At daditan bakit? Nga may Noel ti pakasak. Nagsabay ti na dya babae, tatamo na katagbalbaliwen. Nagruna katadyan anak na, ngam ita pinanawan na mo tita. Ala, tulungan talaangan lakay. Dakan ati mang taripato iti apukot Kasta talaga ti mapasamak, Beling. Nagsublikat nga ron ni Noel di Manila. Baybayan tanuan niya ti kayat na, ta sigurado para iti putot na ti aramidin na. Sapay ko ma, tamakonsensyan tumutlaang day dya babae. Ay na, no, sakla may sapiling. May mayatan no saanan nga agpakpakita pa iti kasjay akita ti babae. Awan tumulang ti Serbina. Nagalas ti kasjay nga aramid na. Iso ang kasayaatan no saanan nga agpakpakita. Tapno agtal namat ten ti biyag dagiti agama. Tatang, talaga ka di asanan niya agsubli pa iti din nata ni Nanang? Di mo namnamahan pa iti inamanak ko. Sana bale, tadakan dito'y din na dapong mo. Sigurado asaan da ka baybayan dito'y. Kaya't kumot dito'y tatang, taadadapong akad kadwak. Sana kasi ijay nagyanan tayo. Kanayon nakngagmaymay sa takanayon mo't niya awan ni Nanang. Basta agsinsingpot ka dito'y, Wen. Di mo ipaayan iti sakit ti ulo da apong mo. Apay tatang, pumanaw ka kadi? Masapol nga agsubla kita yan ti trabaho ko di Manila anak ko. Iti kasta, makataggadak. Kat aday patulod ko abusbusan para iti panaghadal mo. Dandanin ti panag-ieskwela. Kat kaya't kong agenroll kanto dito eh. Wen tatang, agsingsing putak. Tapno sana kamaya dayo kada kayo kada apong. Santo ang mapasamak na ita, Brian, anak ko. Jak itulok ang mayadayo ka kanyak. Oray jakon makitkita pa inam. Basta adda ka iti poder ko. Tatang, Nanang, agsubli ako ni Manila inton bigat. Wen, sige anak ko. Di mo pagtanagan ti anak mo, dada kami ti makaamukan ko na. Nasingpot ti apo ko, may ikat makaayayo akat kadwa. Agyaman na kititulong nyo kada kaming agama, tatang. Anusan nyo kumatapo ko yo? Di kayo madanagan. Tatunggalag sweldo ak. Agi patuludak yung busbusan nyo dito eh. Tapno degatang yung masapsapol yo, Nanang. Agandad ka kumaijay anak ko. Laglagi pa nga da anak mo nga agururay kan ka ditoy. Huwag nagpaso, Noel. Kahit ambok aleksyon kan kanti napasamak ka na kayo nga agama. Wan, tatang. Ipamaysaklangan ta atensyon ko ito anak ko. Agtrabaho ak para iti masakbayan na. Nagsarita kayo ka din nga agama. Amo na nga ibatim ka da kami. Amunan, Nanang. Impalawag ko kunkuanan damin. Kat maragsakan unay, tada kayo kano akad kadwa na ditoy. Nasaya at nukasta, Noel, anak ko. Ala, sapay la ko matatarabay nakati Diyos. Iti pa nagsublimi de syudad di Manila.
Kinapudno naman ang Emmy, ado kadagiti gagayam ko tinangupay kanyak, idi nagdesisyonak nga agdan na kamin iti ina ti anak ko. Nagamam mo kami lang amin iti bar, ta ijay ti pagpapaayan na. Ngam ko na nga rudan ti daduma, saan nga amin ana isarong iti kas di akita ti trabaho ket dakes. Banag anagsam makadak, nang runa idi inidyan na mo ti trabaho na, idi nagsikog agingga iti nagpasngay. Isu na lang manang ta idi dumakdakkelan ti anak mi, kalaat asinubyan na ti sigod at trabaho na. Ket ti dakes, simurot pa yan iti sabali a lalaki. Nagdesisyonak nga rod idi, nga iyawid ko iti lugar dagiti dadakkel ko, ti putot ko. Apay, nakaring ka pa, apaw. Rabain, in ka maturugan. Iring-ring Pasko pa yung amin assignment ko, Apong. Kasta ka day. Ay napasensya kan ta saan mimat nga amo day ta kandi apong mo abakat. Di ka't danag, Apong. Kabalak nga aramidin ta assignment ko. Kaya't nakngarot ti teacher ko. Ta naglengak ka no. Kan nagagatak pa yung school mi. Agpaiso, apo? Wan, Apong. Iso lalayngak matap no nakarkaro kaya't nakti-teacher ko. Husto day tangararamida, apo. Tapno maragsakan mo't ni tatang mawamang papaadal kang ka. Hanggang hadaman lang salud-sudak kan kapaw. Anya ka di day ta, Apong. Di ka kadi mailiw iti inam. Ay, mailiwak mo't, Apong. Saan na kami matakay kayat ka ni tatang? Pinanawan na kami pa'y ngarod. Apaw. Ngam okay lang, Apong. Ngamin, uray dada kami pa'y langan di Manila. Kanayon mo't lang ngawan ni nanang. Siyak lang ti mabatbati ti balay mi. Di nakmo't lang as-asikaswan. Ni tatang pa'y ngarod taglutoy di ti kanan mi nung kapoy ti trabaho na. Ay, kasimot nga ron ni tatang mo, no kasta. Ngun, Apong, iso kay kayat ko ni tatang ko. Ura jakon makita ni nanang, basta da kanayon ni tatang iti sibay ko. Oh, Brian, apay nagmay-maysa ka ditoy. Apay asaan ka makigiddan ka dagiti classmates mo amangan. Saanan, teacher? Nakababay ngamin. Kaduada ngamin dagiti nanang da. Anya ko matikabain mo. Ay, wen gayam. Apay ajak pa'y pulos nakita ni nanang mo. Kanayon mo tani apong mo alakay ti mangitulod kan mangsukon kan ka. Awan ti nanang ko, teacher. Ha? Anya? Awan ti nanang mo? Ah, mabalin ayamot ti kasta. Kaya't ko asawan, pinanawan na kami kan ni tatang ko. Isong imbati nakmot ni tatang ko kada apong ko, hindi nagsubli dyan Manila nga agtrabaho. Kasta ka di? Ayan nga rod ni tatang mo ita. Ate dyan Manila, teacher. Dyan nga trabaho, tapno da ka nabusbuson mi dito kada apong ko. Brian? Isadyak kahit di makikiddan ka dagiti classmates ko, teacher. Tasyak lang tawan tinanang na amang balbalon kanyak. Isumat lagayam akanayon nga dabalon mo. Taawan timang balon kan ka. One, teacher. Kaasimat namin ni apong ko alakay. No umay nakpay lang balunan diti pagadalan iti pangal daw ko. Ala, itatanaamwak day ta kasasaad mo. Manipod ita, datan ti aggidan amangan. Okay lang kan ka? Agdi
paiso, teacher? When Brian, panunutom laangan akasangsangom ni nanang mo amang mangan, babaan kanyak. Itay pa'y simbangpot kayo kundi apong mo alakay. Ada paliiw ko akasla na karagragsak ka, apok. Talaga naragsaka, kapong bakit? Mabalin ka di amaamuak no apay. Ngamin, da kami ni teacher ko tinagsangwanangan. Kat kunana, amanipod ka no ita, kanayon kami niya aglang-lang ang mangal daw. Agpay so, apok. Ay, sumot lagayam anaragsak ka. Wen apong, kasla damot din nanang ko akasangsango ka mangmangan. Sana kas idingag may sa ka mangmangan. Takasano, adamot namin dagiti nanang dagiti classmates ko amang balbalon kadakwada. Nagsaya at matanday ta at teacher mo. Wen apong, iswakay kayat kumat. Basta, agsingsingpot ka akanayon ije pagadalan nyo, wan. Tapno saan anak kababain ka ni teacher mo. Wen apong! Kumusta kayo, nanang? Nasayaat mo't anak ko. Naimbag man ta nakaawag ka. Pasensya kayo no rabi nga mawagak. Kalkalpas mi ngawin ano go overtime iti construction. Maawan anyaman na. Tinapatag, nakaawag ka. Kumusta kayo ni Brian, nanang? Mabalin ko ka di pa makasarita, ti anak ko? Ay na, nasapa anak katurog anak ko. Itay nalpas na nga inarami di assignment na. Naturog mo din adagos. Tamasapa ka no asumrag inton bigat. Kasta ka din, nanang? Kaya't kumusta mo ti panagadal na ngay? Ay na anak ko, inspirado di anak mo nga agbasa. Takay kayat na di teacher na. Kasta ka din, nanang? Wun, agasam, taiso ti kalanglang na ang mga iti pangal daw. Pasaray ang balon ka no iti nakad ado ti teacher na. Kat ipakanakan kwa na. Amom, kasla nakapirok iti ina di anak mo, Noel. Ni, nagsayaat mo ti maestra na no kasta. Naimbaglangan tapno maragsakan mo ti anak ko. Kaya't saan na mailiw pa iti inana. Ay saanan, manipod at di teacher na. Kanayon at di teacher na ti ibidbida na. Naimbaglangan at dapat ti kasta kita ti tao, nanang. Huwag nga ron anak ko. Kadno ko na di anak mo nga iyam amunan to kanungot kanyak. Ta kanayon ani apong naalakay ti bakit kita ti teacher na. Iso ako nakaawisan na di balay tapno maamamok man. Sana bale. Ikagumaak to amam-am mo ti teacher na inton makaawidak dita, nanang. Narigat ti mayadayo kadagiti ipatpatag iti biyag manang Emmy. Nang runa una yan iti biyang mi nga agama. Ngam nakasagana ak nga aganos kan agsakripisyo, tatalaga akayat ko ang makaadal ti anak ko, aging ga iti agturpos iti kolehiyo. San man amayabkas ti putot ko ti marikrik nana, gapu iti panangpanaw kada kami ti awan kwenta na nga inana, amuklatan nga imimpenan na ti amin. Iso analaos ti ragsak ko iti naminsan ay awag ko kaninanang,
Tanaamwak anasaya at ti panang trato ti maestra ti anak ko kankwana. Uray kas kasanumanang nabang aranak, agingga iti nakaawidak iti lugar mi. Ay nanak ko, mailiwak unayan kan ka. Kuray siyak matatatang. Naimbaglangan ta nakaawit ka, tatang. Pasensya ka nanak ha, naitalaga nakasubliak diti lugar tayo. Amumot nga dati trabaho. Okay lang, tatang. Adamat lapong lakay ka na pong bakat. Kanadamat ti teacher ko. Ay, wan gayam, naistorya kanyak na apong mo abakit, anasingpot kanukon ka di teacher mo. Launay tatang. Mga nagimon mo't yun kadagiti anak ti maestram anak ko. Awan agimon, tatang. Tabalasang pa'y ti maestrak. Anya? Balasang pa iti maestram? Un, tatang. Kasla ka na naadan iti anak babayin kanyak. Kanayin nakpay ngarot nga ibalunan iti meriendak. Ay na, nakababayinan niya anak ko. Isumot agpilit, tatang. Isa ano agbalonak. Ilakam kumutten. Ora damot ti balon na. Kasla kaya't ko amaam-am mo mo ti teacher mo anak. Sige, tatang. Sikat imang itulot kanya kaya pagkadalan inton bigat. Tayam mo ka ni teacher ko. Sige anak ko. Kabayatan nga daak pa lang diti lugar tayo nakabakasyon. Siyak ti mang itulod kan mang sukon kan kaakanayon iti pagadalan. Da kayo gayam ti ama ni Brian, sir? Wan ma'am, ken well at ako man tiyawag yung kanyak. Okay, Noel. Naimbag man tada ka ita. Kung na kami ni Brian nga iti kanong Manila ti pagtrabahoam. Puno day ta ma'am. Imayak ta, kaya't ko ti personal nga agyaman kada kayo. Gapo iti panangas asikaso yung iti putot ko. Awan anyaman na. Manipod idi na amwak ti amin, manipod kankwana. Ininot nga inya si dagko ti bagik. Tapno agbalin akampante kanyak. Kasta ka di, ma'am? Agyaman ak unay. Amuyo, kailiw na unay ti inana. Isa siguro asidag kada kayo. Kaasimat ni Brian. Mapalpaliiw ko ngamin idi. At tunggal adda makita na ananang ti kaklase na. Kasla maladladingitan. Iso nga ka gumaak nga amon ti anyaman amarikrik nana. Kat impod no namot amin kanyak. Dakala tulong tararamidin nyo para iti putot ko, ma'am. Kat mamati ka na kailiwliwag itan ti putot ko. Tapulos asanan niya agdamdamag, may papan iti inana. Kumusta nga iti papan mo iti pagkadalan ni Brian, anak ko? Mayat mo tatang, namamok din nasingpat ang maestra ni Brian. Di kanayo nakadua, nakin kanayo ng mga sikasukon kuha na iti pagkadalan. Wan nga ro tatang, naimbaglangan ta nakatumpong itinasaya ta maestra. Kanayo na nga ron nga istoryan kada kami kaniapong nabakat. Nakasingsingpot ka no, jay maestra na. Kasla ka no nga ron nakasarak iti inana, japo ko may. Kas napaliw ko itinyam amunak iti teacher na. Talaga anasingpat tatang. Amuna taripatuan dagiti estudyante na. Isa kaay-ayo damot una iti maestrada. Naimbaglangan tatamangan andi ngay iti apo ko may iti pagadalan ta anak. Nakalabanag na ita. Nagrunakat kasta tinapasamak kada kayo nga agama.
Amok nga dalata sa iti barukong ti anak mo, ngam di nalang kayat nga ipadlawkan ka. Sana bali tatang. Tabigbigak nga utang ko na yung bag-anakam tikas tangar aramidan ti teacher na kan kuana. Noel anak, naumputan di bakasyon ko. Masapol nagsubliak man ni Manila. Kaano man ti pa nagsublim tatang? Jack pa'y may baga. Ang di kagdanag anak ko. Tama ni po dita. Adalaki diti wayak. Kanayin nga agawid ak dito'y Cagayan. Agpaiso tatang? Wan anak ko. Tapno siyak tumanin ti mang sukon kan mangitulod kan kay ti pagadalan nyo. Amom tatang, kanayon nakatamdamagan kanyak ni teacher. Kasla ka nung amin nakasingsingpot ka unay. Katagpay sumot anasing putak, saan aya? Talaga matakas na tibagbak ka ni teacher tatang. Kuma, agbalin kayo mo't anasingad ka ni teacher. Ngamin, kayat ko unay ni teacher. Bayamanak, tayo di pa nagsublik dito lugar tayo. Kanayin tanto nga awisan di teacher mo. Tapno makapagbanding tayo mat. Tayo takot no awan ti agong at anobyo na. Panagkunak kat awan tatang. Ngamin, awan mo't makikita ka mang suksukon kan kuanay di pagadalan. Agmay sa langaron ni agaw awid ka na yun. O di itulod tanto no kasta ti kayat mo. O sige tatang, kayat ko data. Promise mo kanya ka, agbalin kayong tumutin ni agayam ka ni teacher. Promise ko kan kadayta anak ko. Isa kabayatan ti kawan ko. Sikapay lang ti makaamo ka ni teacher mo. Nalawag? Nalawag tatang. Kasing karik iti putot ko man ang Emmy, tunggal adawayak iti trabaho, kanayon nga agawidak iti lugar mi. Pudno nga dayo ti Cagayan a probinsya mi. Ngamjak pulos sa miren ti kinapaot ti biyahe, kan gastos ko nga agawid, takaimnasanan akanito para kanyak akadenak ti putot ko. Jak mat ilibak ti panagbalin mi anasingad iti maestra ti putot ko, sipod nagamamu kami. Kat aklunat manang, ada espesyal ariknak para iti maestra ti anak ko. Idi damo, kayat ko laang asubadan ti kinasingpet na iti putot ko, kinun ko nakitibagik. Isa pasaray awisan mi kani Brian amangan itirwar, wenno agaliwaksay. Ngem iti panaglabas ti aldaw, inot anat nagtriknak kankwana. Nupay kastamanang, ilimlimod ko tiriknak, tadyak amo no adak kaimo dingakken kuana. Ken amkek nga amangan ket di, no maapektaran ti profesyon na, iti kanito amaamuan da iti pagadalan, nga ada parent nga agar-aram ken kuana. Ngem nabukelan ti planok manang, apaman a makaturpos ti anak ko iti pagadalan da, ipudnok to da ito'y amarikriknak, tasaan mo't amabalin akup kopi ko paklatan. Iso nga itapay laeng manang, ipakadakon nga ipatulod kon tumanan dito'y programa yo, ti anyaman na pagbanagan ti panggap ko iti masakbayan. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Noel. Pagayam ko Noel, may saka na tanok nga ama. Kasta ti mayan natop unay, apanangiladawan ko ken ka. Malaksid ngamin a responsable ka, ipang pangrunampay ti pakasaknan ti anak mo. Di kagda nagpagayam ko,
Tapadaanak ti sumaruno asurat mo, anam na maek ang maipapantumeten iti agbali na pakasaritaan nyo, iti babae nga espesyal ita para ken ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinlay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapu